Ha lehˬ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˬ la peuˬ le. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, 2025 hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ ve hk'awꞈ suhˉ nyi g'a ponˬ laˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ga jiˇ loꞈ la chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˉ lawˉ teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ, awˬ bon jaˇ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le maˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve, bon hkawˇ g'a maˍ piˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, G'uiˬsha geh bon hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve Yaˍbehˆ awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Aˍbraˍhanˍ, Moˉseˍ, a laˇ, hk'a biˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo prophet laiˉ g'aˇ, yaˇ miˇ ma k'o Deˍboˍraˍ leh Haˍnaˆ leh Meˇriˆaˍ, jawˇmawˇ ma Eˇstaˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve hk'e g'a ve chaw teˇ hpaˍ, Daˍyeˍlaˆ hui le, bon lawˬ ve hk'e g'a ve, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo kaꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hui, Siˍlaˆ hui, Peˍtruˆ hui le, laiˉ g'aˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e hk'a peu-eˬ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi awˬ hk'e Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yaˍbehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve. Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi nawˬ hui tcuhˇ tcuhˬ maˇ kaˇ jaw taˍ. Chaw kaꞈ tcuhˇ tcuhˬ maˇ k'oˆ, chaw kaꞈ maˇ shiˍ yawˇ aꞈ. Liꞈ hpu hk'aw Yaˍhpehˆ k'oˆ cawˬ le, awˬ meh kaꞈ meh-aw. Hk'e k'o Awˉbehˆ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ, shiˍ kaꞈ shiˍ-a le. Awˉbehˆ hk'e ve Yaˍhpehˆ hk'e ve a, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve, chaw kaꞈ awˬ meh meh ve mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍbehˆ k'oˆ ve teˇ meh awˬ hk'e chaw tcuhˇ tcuhˬ maˇ meh, yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ tcuhˇ tcuhˬ shu maˇ k'aoˍ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha geh bon hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve Yaˍbehˆ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˍbehˆ ve awˬ lawn nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh leh awˬ hk'e yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peu daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ henˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shu taˍ uiˍ yawˇ ve a kuiˬ ve, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shu htaꞈ peu daꞈ ve awˬ lawn, Yaˍbehˆ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Leh Yaˍbehˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ, bon lawˬ ve awˇ hkawˇ cawˬ, bon lawˬ hkawˇ awˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ geh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ k'o, yaꞈ nyi Yaˍbehˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo Yaˍbehˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le, gu taˍ ve yoˬ. Ca pa taw, chi teˇ hkui awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai veuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi htaˇ, bon lawˬ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve, chi shehˆ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi shehˆ ceuˬ chi awˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ ve, haꞈ yuˬ ve chi htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi ve shehˆ ceuˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ g'a k'oˆ k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi a chaw yaˇ awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. G'uiˬsha, chaw yaˇ awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve chi htaꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ yuˬ ve chi a na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ chi a na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve chi htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi ve shehˆ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. A sheh k'o k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yaˍbehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh aˉ yaˇ shehˆ maˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh daꞈ ve aˉ yaˇ shehˆ maˬ g'a ve hk'aˬ hk'e le, naˍ baˬ teˇ, shu htaꞈ peu daꞈ ve chaw, maˇ hkawˇ k'o ထူးဆန်းသောသူ. Laˇ huˍ Liꞈ hpu hk'aw k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw k'oˆ a ve, Laˇ huˍ ve k'o taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw k'oˆ a ve, maˇ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw k'o ထူးဆန်းသောသူ k'oˆ a ve, shu chaw chi ma awˬ kaˍ awˬ peu daꞈ ve chaw, anˇ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ maˬ aˉ yaˇ yawˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, bon lawˬ puiˉ ve chaw, bon lawˬ puiˉ jaˇ. Bon hk'aˬ hk'e taw lawˬ puiˉ le k'o, bon chi ma ma maˇ lawˬ yawˇ, bon chi suh suh maˇ lawˬ yawˇ. Chi sehˉ te leh bon lawˬ ve hk'e, lawˬ ve hk'e hk'a peu-eˬ g'a ve k'oˆ ve, bon lawˬ puiˉ jaˇ ve chaw. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ve bon lawˬ ve a caˉ daꞈ leh awˬ meh daꞈ jaˇ ve shehˆ maˬ yawˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e te awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ Yaˍbehˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ hk'aˬ hk'e te meh piˇ a ve, awˬ tcuhˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˇ yaˇ maˇ daꞈ. Yaˍbehˆ paw la ve awˬ tcuhˇ yaˇ chi Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ baˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ ve canˇ paˍ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ ve Aˍmaˍrehˆ chaw, Suˇriˆ chaw, Aˍsuˇriˆ chaw, Baˍbuˍlonˍ chaw, awˬ baˬ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ canˇ paˍ bawˆ loꞈ la ve htaꞈ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve, taˇ hkuiˇ loꞈ la naˍ, taˇ vaˇ loꞈ la naˍ, hk'a teˇ hkui loꞈ la naˍ, peuˇ nyi ma nyiˉ jaˇ ve, nyi ma awˬ vuiˬ hawˆ jaˇ ve, g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve, awˬ lawn k'o, awˬ baˬ ve canˇ paˍ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ ve maˇ shiˍ g'a faˍ ve, chi hk'e ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ, nyi ma nyiˉ jaˇ, nyi ma awˬ vuiˬ hawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpawˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˇ yaˇ maˇ daꞈ ve pa taw, taˇ kaˍ hpawˇ hpu shi hpawˇ maˇ daꞈ le. Chaw liˇ chaw hk'aˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ maˇ daꞈ. Ti caˇ hk'a caˇ hpawˇ maˇ daꞈ. To nuˇ to shaˆ ceˇ u cawˬ u hpawˇ awˬ tcuhˇ yaˇ maˇ daꞈ. Yehˬ k'a a cheꞈ neˬ awˬ tcuhˇ yaˇ maˇ daꞈ. Hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ ve awˬ tcuhˇ yaˇ, sho shaꞈ peu taˆ ve pyaˆ taˍ naˍ pa haˉ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ. Hk'e k'o, awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ g'a hkiˉ, awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ peuˬ li peuˬ taˆ ve, sho shaꞈ ve pyaˆ taˍ naˍ pa haˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi nyi ma hk'aˬ hk'e le. Nyi ma awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ, nyi ma maˇ sha dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma nyiˉ ve, nyi ma hkanˍ caˇ haˍ jaˇ ve, caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ ve. Awˬ tcuhˇ yaˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ ehˉ k'awꞈ cawˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw chaw ceuˬ ehˉ Aˍhaˍriˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma awˬ e teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve, yaˇ paˍ oˇ teˇ g'aˇ paw la ve htaꞈ Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ ve. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ paw htaˇ, a shehˇ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, le, awˬ e htaꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ te piˇ jaˇ ve ceˇ le. Awˬ e htaꞈ naˬ tuˬ te piˇ jaˇ ve, yawˇ paw la htaˇ awˬ e g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw, Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˇ ve kaꞈ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ maˇ daꞈ shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ nyi ma miˇ, nyi ma miˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Tuꞈ naˬ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ aꞈ k'awꞈ paw ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ awˬ e kaꞈ tuꞈ jaˇ po htoˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ paw k'oˆ ve, suh la paˇ neˇ yoˬ naˉ ne le. Peuˇ maˇ suh ciˉ tiˉ cha ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, tuꞈ jaˇ ve yaˇ chi teˇ g'aˇ paw ve naˬ jaˇ ve, awˬ e aꞈ te tuꞈ piˇ jaˇ ve, chi pa taw paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ chi aꞈ a shu meh piˇ a le k'o, shu meh ve mehˆ mehˍ awˬ meh chi kaꞈ, awˬ pa meh ve mehˆ shu meh mehˆ awˬ e meh piˇ a ve yoˬ aꞈ, Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ a ve le. Yaˍbehˆ g'a meh k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ sheˇ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi pa taw Yaˍbehˆ k'oˆ ve awˬ meh k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ g'a k'oˆ k'o awˉ lawˉ teˇ hkawˇ suffering tehꞈ k'oˆ ve, suffering tehꞈ k'oˆ ve chi a le, naˬ ce mvuhˇ, naˬ ce mvuhˇ, hkaˇ tiˇ mvuhˇ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve naˉ, chi aꞈ kehˉ tcuhˉ kuiˬ ponˬ ve tuꞈ hkanˍ naˬ hkanˍ jaˇ ve, tuꞈ naˬ jaˇ ve, hkanˍ naˬ jaˇ ve, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaˍbehˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, tuꞈ naˬ hkanˍ jaˇ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi a, stress, စိတ်ဖိစီးမှု, stress tehꞈ k'oˆ ve စိတ်ဖိစီးမှု le. စိတ်ဖိစီးမှု k'oˆ chi awˬ htaꞈ le, nyi ma nyiˉ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, nyi ma maˇ sha ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, nyi ma awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve, dawˇ maˇ lehˬ dawˇ maˇ k'aˇ ve, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ, Yaˍbehˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo e taˍ ve yoˬ. Hk'e shehˆ mehˍ teˇ mehˆ awˬ hk'e Kaˇlaˇ hpu hkawˇ subtraction, subtraction k'oˆ ve chi a, အနုတ်လက္ခဏာ ယုတ်လျော့ခြင်း naˉ maˬ hkawˇ k'o le, i k'ai ve, ce k'ai ve, yaw k'ai ve, mehˉ k'ai ve, peuˬ k'ai ve, maˇ la ve maˇ cawˬ yaw, yaw k'ai ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi i k'ai, yaw k'ai, mehˉ k'ai, shonˇ k'ai ve, chi ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ ponˬ ve. Hk'e Yaˍbehˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ maˇ daꞈ le. Tuꞈ naˬ hkanˍ jaˇ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve le, nyi ma nyiˉ jaˇ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, i k'ai, yaw k'ai, ce k'ai, mehˉ k'ai chehˇ ve, chi ve Laˇ huˍ hkawˇ teˇ hkawehˇ teˇ g'a k'oˆ k'o hk'e, maˇ daꞈ ve naˉ ne, awˬ chiˇ ca k'oˆ k'o maˇ mehˍ ve naˉ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ k'o chi awˬ caˇ tuˬ a shawˍ k'o hk'aˇ ve, Hk'e k'o Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ, Yaˍbehˆ k'oˆ ve chi Laˇ huˍ hkawˇ hteˇ g'a yoˬ k'o caˬ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'aˇ ve, hk'aˇ jaˇ, hk'aˇ jaˇ yawˇ ve awˬ meh k'o hk'aˇ jaˇ. K'oˆ gaˇ ve maˇ daꞈ k'o naˉ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, nyi ma nyiˉ jaˇ ve, maˇ maˇ la i k'ai yawˇ k'ai ci k'ai chehˇ ve hk'aˇ jaˇ ve, maˇ daꞈ. Tcuhˉ kuiˬ chi hk'e ve caˬ hk'aˇ le. Hk'e k'o Yaˍbehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi a, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e Laˇ huˍ meh k'o caˬ hk'aˇ hk'aˇ tawˆ e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ paw la htaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ leh, yawˇ awˬ e g'a paw la ve awˬ tcuhˉ yaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, oˇ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ heuˆ gaˇ pa taw chi hk'e te meh ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ meh meh ve tcuhˉ kuiˬ chi a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ hk'aˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Uiˍ la leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ chi uiˍ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ yawˆ g'a keunˍ ve chaw ce, hk'e k'oˆ ve meh le. K'a hk'aw taˍ uiˍ yawˆ g'a ve chaw uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw lo chaw uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le k'o, G'uiˬsha hk'aw nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aw dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aw nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve nyi ma cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ hehnˇ jaˇ ve, yonˍ tcuhˆ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ a loˬ. Yawˇ ve awˬ lawn poˬ biˇ daꞈ jaˇ-oˬ le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ nyi ma nehˬ ve, hpu ve kehˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve taˍ leh yonˍ ve taˍ leh, a loˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a gaˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ teˇ maˬ maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ chi awˬ hk'e ma ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo htuˇ saˇ dawˇ tuˬ, shu aꞈ peu daꞈ jaˇ ve chaw tehꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve law le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ meh peu daꞈ jaˇ mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'e yoˬ. Awˬ meh awˬ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ. Chi pa taw le, shu aꞈ peu daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ ve, yawˇ ve awˬ meh anˇ tuˬ cawˬ ve, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shu aꞈ hk'e taw taw peu daꞈ ve k'oˆ chi a, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve chi yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi a sheh teˇ naꞈ k'oˆ le, suffering tehꞈ k'oˆ ve, suffering k'oˆ chi tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e chi hk'e ve awˬ kaˍ lo, chi hk'e ve awˬ meh pfuhˇ aꞈ htawˇ kaꞈ, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ meh tuꞈ hkanˍ jaˇ caˬ hk'aˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ meh pfuhˇ aꞈ kaꞈ, yawˇ chi awˬ G'uiˬsha haꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve ga piˇ ve caring k'oˆ ve awˬ bon aꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon aꞈ k'awꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, shu htaꞈ peu daꞈ ve chaw hpehꞈ laˇ ve k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ htaiꞈ k'awꞈ sheˆ maˍ laˇ ve, caˬ hk'aˇ awˬ meh awˬ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve pa taw, hk'a tawehˇ ve awˬ htaiˍ te leh chawehˇ ve, hk'a tawehˇ ve te leh chawehˇ ve, tuꞈ hkanˍ kuiˬ te leh caring tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve ga piˇ ve awˬ bon aꞈ g'a ve chaw, shu aꞈ peu daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, stress, စိတ်ဖိစီးမှု le, laˇ yawˇ aꞈ nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ naˉ ne le. Oˇ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yawˇ ve awˬ meh Yaˍbehˆ. Oˇ hk'e ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ pfuhˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ le k'oˆ k'o, le, hk'a peu-eˬ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ meh maˇ daꞈ ve, g'a nyiˉ tiˍ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, le, stress to bless, bless. Nyi ma nyiˉ ve nyi ma luˬ ve စိတ်ဖိစီးမှု te leh ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ g'a ve chaw, awˬ bon g'a ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi pa taw shu mehˆ g'uˇ suhˍ htuˇ saˇ ve chaw hpehꞈ la ve le. Na g'a le, yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ maˇ daꞈ ve, nyiˉ tiˍ fawˆ tiˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ponˬ laˇ g'a ve, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ ve cuˇ yiˍ mehˍ, ngaˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, ngaˬ ve nyi ma nyiˉ ve, nyi ma maˇ sha ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ baˬ g'a ve k'oˆ leh, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, le, stress to bless, blessing, awˬ bon shiˉ g'a ve chaw, peu daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve le. Chi pa taw, shehˆ maˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ, suppression tehꞈ k'oˆ ve, a nuˇ leh hkanˍ naˍ, teˇ nyi kehˉ nyi ce k'ai yawˇ k'ai haꞈ k'ai mehˉ k'ai yawˇ k'ai ve naˉ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a. Oˇ hk'e ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ pfuhˇ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ le k'o, awˬ bon piˇ laˇ g'a paˍ lehˬ, maˇ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ coˇ caˇ leh maˇ la tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ coˇ caˇ leh awˬ bon g'a tuˬ te maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ te leh bon lawˬ ve pa taw, စတိုးပွား k'o le, maˇ hkawˇ k'o စတိုးပွား le, maˇ hkawˇ k'o အမြောက်တိုးပွား, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 20 pun, 30 pun, 60 pun, 100 pun k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ bon g'a ve. Teˇ pun lawˬ kaꞈ 30 pun g'a ve, teˇ pun lawˬ 60 pun g'a ve, teˇ pun lawˬ 100 pun g'a ve. Aˬ htoꞈ pa taw le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ bon na laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve pa taw, yawˇ yawˇ ceh g'a ve maˇ heˆ le. Peuˉ awˬ chi pun awˬ chi pun te leh g'a ve. Chi pa taw, shu mehˆ g'uˇ suhˍ peun daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ co a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ lawn nyiˇ lawn tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ meh meh ve tcuhˉ kuiˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve awˬ lawn, Yaˍbehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍbehˆ ve a shaꞈ awˬ meh tcuhˉ kuiˬ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve chi hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ meh maˇ daꞈ, awˬ meh meh ve maˇ daꞈ yaꞈ piˇ, caˬ hpeuˇ caˬ vaꞈ caˬ nuˇ caˬ tawˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, caˬ shawˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, caˬ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ meh tcuhˉ kuiˬ maˇ daꞈ kaꞈ, awˬ meh meh ve maˇ daꞈ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma daꞈ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ daꞈ piˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ piˇ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ meh le. Awˬ meh awˬ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, cawˬ meh ve le awˬ meh awˬ tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o, awˬ meh a hk'e le yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, naˍ mehˍ cawˬ gaˇ ve le, hteˍ shaˇ gaˇ ve, cawˬ caˇ gaˇ ve pa taw, shu maˇ te ve awˬ ceuˬ te ve le, shu maˇ veuꞈ ve awˬ ceuˬ veuꞈ ve, shu maˇ caˇ ve awˬ ceuˬ caˇ ve, laiˉ ceuˬ daꞈ gaˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ awˬ kiˇ te ve hpu awˬ shehˉ peuˬ leh, daꞈ gaˇ ve pa taw hpu hkui shi hkui tcuhˉ ve awˬ shehˉ awˬ laˬ le, daꞈ gaˇ ve pa taw veuꞈ k'ai ve awˬ shehˉ awˬ laˬ veuꞈ ve, chaw yaˇ-oˬ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ peun daꞈ ve htuˇ chaˇ ve hpehꞈ gaˇ pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ kiˇ shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ shehˉ awˬ laˬ peuˬ leh awˬ kiˇ shawˍ ve chi a, iˉ kaˆ teˇ jaˇ jaˇ k'o, mehˉ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ kiˇ pehˆ ve le. Mvuhˇ shawˉ awˬ kiˇ shawˍ ve shawˉ maˇ hkanˍ, mehˉ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'e teˇ hkui teˇ yehˇ tiˉ taˍ yaˍ ve, teˇ hkui teˇ yehˇ tiˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ g'aꞈ yuˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ kiˇ shawˍ ve daꞈ ve ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'e awˬ hk'aw hpawˇ awˬ kiˇ shawˍ ve daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw hpehꞈ ve, Yaˍbehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍbehˆ lehˬ, awˬ meh daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh. Awˬ meh tcuhˉ kuiˬ maˇ daꞈ htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha naˍ baꞈ te teh ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon naˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ ve pa taw, lawˬ ve aꞈ kehˉ 30 60 100 pun g'a ve, awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma htuˇ chaˇ ve pa taw, awˬ baˬ lo kaꞈ htuˇ chaˇ la ve, bon lawˬ ve kaꞈ teˇ ceuˬ lawˬ k'o awˬ chi pun awˬ ha pun g'a ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ peun daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Awˬ meh daꞈ ve aꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ? A shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve aꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ le? Awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ? Awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ ve aꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laˇ? Hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ le tehꞈ, Yaˍbehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ k'o, mvuhˇ haw g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ mehˍ. Heuˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, heuˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e taw shawˍ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, hk'aˬ hk'e taw veuꞈ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, hk'aˬ hk'e cawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve veuꞈ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ chaw yaˇ g'uˇ peˍ teˇ shiˍ leh yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ chi yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ te kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ tcuhˉ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ tcuhˉ kaꞈ ha lehˬ g'a ve, maˇ daꞈ ve veuꞈ kaꞈ nyi hk'aˇ suh awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve pa taw, chi pa taw awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'a tuˬ loˍ ve, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'aw hpawˇ hk'a dehꞈ g'a leh, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi teˇ maˬ Yaˍbehˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ teˇ miꞈ ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ Yaˍbehˆ bon lawˬ hkawˇ, Yaˍbehˆ bon lawˬ ve awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ tehꞈ chi sehˉ bon lawˬ ve le yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Bon lawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ. Bon lawˬ puiˉ jaˇ. Chi suhˉ chi sehˉ te leh bon lawˬ ve. Chi pa taw awˬ meh daꞈ ve aˉ yaˇ yawˇ g'a ve le. Hk'e k'o, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, G'uiˬsha teˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh ceh tiˉ lawˬ loˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh ceh tiˉ lawˬ loˬ. Chaw yaˇ geh lawˬ k'o, awˬ maw laˇ k'o shu deˇ la ve k'oˆ ve, chaw yaˇ geh ceh lawˬ k'o, awˬ lawˬ caˇ paˍ hpehꞈ la ve, maw la k'o shu deˇ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ deˇ puiˉ ve G'uiˬsha geh lawˬ. G'uiˬsha geh ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o maˍ laˇ ve le. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve. Hk'e nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ a htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'ehˬ piˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chi hui hui cawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chi hk'e teˇ ceuˬ k'awehꞈ uˉ peunˍ ve taˇ te laˇ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Bon lawˬ puiˉ jaˇ le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ chi hk'e maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve a, ngaˬ ve miˇ yaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Chi hk'e ceh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ maˇ chiˇ aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ chiˇ aꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ pa awˬ e yehˬ yaˇ k'a yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ chiˇ aꞈ. Hk'e k'o, nawˬ hui yehˬ k'a chiˇ aꞈ ve chi a, teˇ hkuˇ lehˉ ceh chiˇ aꞈ ve hk'e ceh hpehꞈ ve, chaw aꞈ ceh uˉ peunˍ a ve G'uiˬsha. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ k'ehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'ehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ chi a, maˇ k'ehˬ la leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh chaw aꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ pa taw, oˇ ve ceh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ a G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ a ve, maˇ caꞈ keu a ve, maˇ uˉ peunˍ tcuh a pa taw, hk'a maw maˇ hkanˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh ve maˇ heˆ pa taw, nawˬ hk'e nawˬ dawˇ leh, nawˬ hk'e nawˬ ca, nawˬ hk'e nawˬ yehˇ leh ngaˬ ve mawˇ ceh ca shawˍ, G'uiˬsha mawˇ tehꞈ nawˬ maˇ shawˍ ve pa taw, ca ruˉ ca g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh maw maw maˇ chehˇ. Yaꞈ nyi laˬ k'o shawˉ tawˆ e peuˬ ve, yaꞈ nyi laˬ k'o shawˉ tawˆ e peuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi pa taw Yaˍbehˆ bon lawˬ ve, yawˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, tcuhˉ kuiˬ hk'e yoˇ yawˆ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yawˇ k'ai i k'ai mehˉ k'ai sho k'ai ve maˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ uˉ peunˍ ve ngaˬ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ to a shaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ a k'o, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ hawˉ k'o chi ngaˬ ngaˬ leh maˇ ca sho. Chi pa taw G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve k'o tcuhˉ kuiˬ chi teˇ shiˉ le ngaˬ hui te chehˇ ve nyi, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ choˬ kaˬ lo teh ve kawˆ k'oꞈ ehˉ hk'aw keu chehˇ chi tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ geh laˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw piˇ ve chi, a tiˉ a maˇ piˇ-oˬ ve, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun teˇ hinˉ taˍ ve, ngaˬ geh teˇ meunˍ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi nawˬ piˇ laˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ka tiꞈ te ve. Oˇ hk'e maˇ te leh hk'a g'a hk'a peu-eˬ g'a G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ, ngaˬ ve mawˇ teˇ shawˍ ve, hk'a mawˇ maˇ chehˇ ngaˬ hui geh ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ chi ma mehˉ k'ai peuˬ ve, ponˬ hpaweh peuˬ ve, sho k'ai peuˬ ve le, g'a awˬ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ ca nyi k'o ca laˇ te maˇ g'a, maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve, chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ တဒ့ထောက် na piˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. တဒ့ထောက် na piˇ ve, shu awˬ hk'e Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo te tawˆ ve နောက်ဆုံးပေါ် လေဆာလက်နက် laꞈ caˇ lonˉ heh chi yoˬ meh, miˬguiˬ hk'oˆ kawˆ tuˬ jaˇ ngaˬ te teh ve, chi aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'o, shu awˬ tawˇ k'awꞈ te oˇ ve chiˇ maˍ laˇ piˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ jawˇmawˇ lonˉ G'uiˬsha shiˍ chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti lehˬ shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, laꞈ caˉ chi maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ te teh ve laꞈ caˉ cawˬ leh meuˇ yoˬ chi yaꞈ hk'aˇ chi maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o chi kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ ti lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti, miˬguiˬ hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve laꞈ caˉ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ paˇ lo maˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ ve nawˬ hpawehˇ la ve le. Nawˬ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ g'a chi maˇ mehˉ k'ai peuˬ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ tuˬ a hkaw piˇ k'oˆ ve yaꞈ behˆ bon lawˬ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ kiˇ liˇ ceh G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh ve naˍ, miˇ yaˇ nawˬ hui bon yehˬ k'ai, ngaˬ awˬ hk'e kanˉ chi te cawˇ leh chi te shaˍ k'oˆ leh, lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ maˇ chiˇ aꞈ. Hpu shi hpfuhˇ leh teˇ kaꞈ te k'ai k'o, G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ k'o, hk'aˬ ma te. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ behˆ bon lawˬ puiˉ jaˇ le. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ ve awˬ ti hpehꞈ la piˇ le. Yawˇ bon lawˬ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ le. Ngaˬ geh chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ ti kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ sheh k'oˆ le. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti kawˆ tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ ti, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve awˬ ti kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi pa taw kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, yaꞈ behˆ yawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve hk'e g'a ve. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo ponˬ laˇ-oˬ leh, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ pehˇ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ sheh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ hawˉ teˇ tawn Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ aꞈ sheh k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ le, awˬ baˬ ve canˇ paˍ g'a g'aˇ kawˆ chehˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ g'a g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ kaˬ lo yaꞈ behˆ yawˇ a shaꞈ g'a te chehˇ htaˇ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ chi tuꞈ hkanˍ kuiˬ pehˇ jaˇ ve, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ pon yaꞈ behˆ bon lawˬ ve hk'e, lawˬ ve hk'e, a sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve, yawˇ G'uiˬsha geh awˇ ceuˬ lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ chi suhˉ bon lawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ behˆ bon lawˬ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, bon lawˬ puiˉ jaˇ leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hteˇ leh hto piˇ leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn yaꞈ behˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a henˇ yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ le le. Awˬ leh meuˇ neˇ go choˆ ve g'a k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ te le le hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh bon hk'a dehꞈ lawˬ le. Saˍtanˍ geh laˬ ve awˬ bon lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon shinˉ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ lawˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ piˇ laˇ. Nawˬ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ te le. Yaꞈ behˆ teˇ k'o hk'a peu-eˬ lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'aw lawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve ceh tiˉ lawˬ gaˇ puiˉ ve. Chi pa taw, nawˬ hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ tuˬ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ awˬ pon loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ haˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ naˍ baˬ teˇ teh leh uˉ peunˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shu htaꞈ peun daꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo peun daꞈ ve chaw, shu taˍ uiˍ keunˍ ve chaw, shu yawˆ yan keunˍ ve chaw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te le le chi hk'e hpehꞈ tuˬ dawˇ law ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve bon lawˬ puiˉ ve chaw, bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ hk'e lawˬ puiˉ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ meh meh ve tcuhˉ kuiˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a. Awˬ meh tcuhˉ kuiˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a le. Hpu shi shonˇ k'ai ve awˬ ca g'a-oˬ. Nawˬ hpu shi teˇ shehˉ shonˇ ve yoˬ, nyiˇ shehˉ shonˇ ve yoˬ, teˇ lanˬ shoˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ma shoˆ g'a shoˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ceh, hpu shi k'oˆ chi shoˆ a kaꞈ caˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai k'o, k'awꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ sheˍ leꞈ teˇ hkanˍ k'oˆ ve naˉ le le, awˬ meh teˇ pawˆ g'a luˬ aˉ jaw k'o, k'awꞈ kehˬ tuˬ ve te maˇ g'a-oˬ. Teˇ co e ma luˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'aˬ ma daꞈ tuˬ coˇ caˇ kaꞈ, hk'aˬ ma daꞈ ve tawˇ yaw kaꞈ le, awˬ meh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ g'a luˬ g'a ce k'o k'o lehˬ, teˇ co e ma kehˬ maˇ g'a-oˬ ve. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ hpu shi shoˆ ve nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ ve awˬ meh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shoˆ k'ai tuˬ, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ kiˇ daꞈ tuˬ ceh, teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma sha tuˬ, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ kiˇ shawˍ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ kiˇ gu shawˍ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shu htaꞈ peun daꞈ ve chaw htuˇ saˇ dawˇ tuˬ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ htuˇ saˇ ve chaw, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ peun daꞈ ve chaw, anˇ tuˬ cawˬ ve chaw, shu taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ cuˬ cuˬ cawˬ piˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.